kmal ungil okeim el ureor, e kuk mla mo temel sel show er kid a kabelment er kid a ngar er a le. Me di ua bek el week e ng ngak me a Mister Haruo Wilter, me a lebo kuk ngak a olengit el Mister Haruo Wilter el introduce er ngii me a program er kid el kebesengei. Ia, kmal mesulang e ng oakl e ng soak el di mo ouchais er a rechad el mlo er ngii a techellir el mo sebechir el omes er tia el program el uasei se er a last el show el de bla er ngii, e a kumdasu e kede kora mle agree el uasei kede melemolem el ngar er a issue er a compact, tia el beches el specifically sel MOU el kirel tia el compact el dirk mlo merek a cheldecheduch er ngii. E merekong e ak dilu el uasei, ng uai a dekora mla mo medengei el uasei a cheldecheduch a sel MOU uai a bla el sign er ngii. E mengiil er a Congress er a Merikel el mo approve er ngii, e merekong e ng mo sebeched el mo er ngii a chance er kid el ngmai aike el udoud a lsekum ng appropriate a US Congress, e ng di omelekoi a uasei ng locha mo start el sebeched el ngmai a bebil er ngii el mo er a mengedmokl er a Belau er a beginning er a FY 2024, which is tia el merael mei el October. Me uaisei, sei kid a kora klaodengei er a. Me ng a dilubech er a delongelel a last week me chelechang, el bla ngak a kuk miles, ak mlo er a YouTube e search er a US Congress el uasei ng ngar er ngii a kora mo agenda er tir el kirel a tia el tekoi er a delongelel a Sina me a Merikel, Sina meaning tia el kora rodech el kirel a possibility er a Sina el mo take over er a Taiwan. Me sel tekoi el mla dubech el uasei, te omekedong er tia el program el kora ngar er ngii sel ngklel el uasei Indo-Pacific, ngklel. Indo-Pacific. O, oi. E merekong me ng ak kora ulsiik er sei kid el mo metik er a hearing el mla er ngii. El tirke el soldau er a Pentagon, tirke el merredel, el ngar er bab el soldau el mlo testify a luleker er tir er tia el program el uasei, tia ng klou a belkul el mo er a beluu er a Merikel me a peace el kirel a beluulechad, tirke el member er a NATO, sei kid el question a mle tuobed. E tirke el chad er a Congress el uleker sel question, a tirke el mle testify a dilu er tir el uasei, dilu tirke kid el soldau a melekoi er a members er sel committee er a US Congress el mle handle er a hearing el uasei, ng kmal klou a belkul tia el ureor, me aike el beluu, mekekerei el beluu el ngar er a chelsel tia el area, a kmal klou a belkul el mer tia el urerel a Merikel el kirel a protection er tia el place. Me ng di mle sei kid e ng ua bo lemerek a hearing. Te di mlo, kede di, kora ngiluu er ngii a uasei, te di mle sorir el mo medengei el uasei tia ng ngar er a kmal belkul. E merekong e a budget a bla lenguu me te medengei el mo ng tela el udoud a bo longoit el kirel. Chelechang a kukurrenges a rumor, me ak di oker el uasei tia ng mera el tekoi, ng diak kudengei el mo ngar er ngii a klaodengei er kau, ng diak ng oak le ke blechoel kora mengedecheduch er a rechad e mo er a press conference, e ng di klaodengei er ngak a uasei ng dimlak a press conference er a chelecha el week. Dimlak. Dimlak e. O, e a president a kurrenges me ng mla mei, e ng di dimlak a lebo er ngii a press conference. Ngak a kora mle soak el remenges a tekingel el kuk beches a lsekum ng ngar er ngii, el uchei er a kuk bo dosaod er tia el, e ng diak el soak el mesaod a tekoi el diak el mera el tekoi me a lechub e ng di rumor. E ng di dimlak me ng aika kid a kuk bla krenges el uasei, a total expenditure me a lechub e ng sel allocation el longerir er ngii a Pentagon sel el kuk loredel er ngii ngike el secretary er a military, armed forces, a ua el dul uasei 6 point some billion dollar a mo mechoit er tia el program. Now, tekoi el soak el oker er ngii e omko president a mo mengedecheduch er tia el tekoi, e se kmal klou el ochur. E merekong e ng di ng betok el beluu a involve er ngii. Me a dirrek el diak a, dimlak bo el kltukl, kuk dimlak kisa sel hearing el uasei, ng tela er tia el 6 billion a mo mechoit er a resoldau er a Merikel. Aika el radar el omekedechor er Belau, a cost er ngii ng ulsiseb er isei, a dang outside er sei, e tia el udoud a kmal di obii el mo er a ikel FAS countries. Ua a Marshall me a FSM me kid. Le ngak a kuk omdasu el uasei, sel ochur, a lsekum ng mera el uaisei el kirel aika el mekekerei el beluu, kid el ngar er a chelsel tiang. E ak sel kumes a ureor el merael me tirka el soldau el me visit er kid e mekerang. Me a cheldecheduch el dorrenges er a beluulechad el lolekoi el uasei tiang a klou a belkul el program. A kumes e ng a Belau a locha chelung er sel kot el oberaod el ngerachel er a chelsel aika el edei el beluu er a FAS, e kid a kumdasu e kid a kmal ngar sel basio el sorir el ousbech er ngii. Ng locha location er kid a uchul, e se dirrek el me tuobed er aika el hearing er a Merikel, dirrek el lolekoi el uasei tiang a strategically ng kmal located er a area el kmal klou a belkul er tir. Me ng a kumdasu el uasei, a tekoi a mla mo merek, e ng di ng soak el dulii el uasei, lsekum ng uaisei, e a uchul di ngiluu a kekerei er a uldesuek. Le out of 6 billion a link with B, e kid a di ngiluu a se ng telang, 800 some million er a chelsel sei kid el ochur. A di correct a ikel numbers er a. Okay, ng kabong. 7.1 billion. A mo er a COFA. Tia el lmuut kuk kmal klungel. Oh, 7.1 billion. Ng di sel 6 billion el mo er ngii is actually a separate fund. Separate el kirel a ngerang. Ng separate el mo er a, sei kid a question. El mo er a ikel beluu er a Indo-Pacific, el urerel a sel udoud a mo invest in new ways to outcompete China, especially in the Indo-Pacific. Me ng dimlak el correct a ktelil el uasei. Oh, a mera Indo-Pacific. Di se mo er a ikel rokui el beluu er a ikel lmuut er a ikel ua Southeast Asia me kid me a. Se mo er a ikel rokui el. Diak di ngar er a FAS. Oh, okay. Sel ma FAS a 7.1 billion, kuk separate, sei kid a kuk di mei er kid. Hal, a 6 billion a mo er tia el program er a Indo-Pacific. Oh, oh. E a 7 billion a kuk 7.1 billion a mera COFA, mera ikel Free Associated States. Me tia el lmuut el ngar er a bab er a 6 billion. Oh, oh. Okay. Sei kid a shortcut me kede di dulii me diak bo el betok a omesodel. Okay, me ng bai ngar er a bab er sel uchul kulekoi er ngii. E kid er a Belau a nguu a 800 million out of the 7 billion. Tiang correct el kulekoi er ngii er chelechang, a kuk di domes aika el uchul er chelechang. E ng di dirkak el tobed a bill er a US Congress bo dodengei el uasei te mle approve er ngii, ng diak. Ng di diak kudengei el mo sel ngar er a budget er a President Biden. Diak kudengei. Oi, ngar er a budget er a President Biden. Okay. Me ng ak dirrek el ta er a rechumong el klengesii a mle uasei, te mo sign er sel commitment me a lechub e ng sel mo kongei el uasei ng kmal tela el udoud e kong er chelecha el month, er uchei er a end er chelecha el month, e ngike el ta ngklel ngike el negotiator el chad er a Korea. Ngka el ambassador er a Biden. Ng check er a ngklel, ng diak kudengei el ngklel, kora ngok er a ngodech el beluu. Yun ng ta. Ambassador Yun, uaisei. Okay. Joseph Yun. Okay, Joseph Yun, e. Ngii kid a leko mei er a Belau. Special Presidential Envoy for the Compact negotiation. Okay, ngii kid a leko mei er a Belau sel bo el present er sei kid el tekoi. E merekong e, E a ta er a omelekoi a kmo el uasei ng mo er ngii a G7, ng mo er ngii a meeting, ng mo er ngii a Biden, e a uriul er sei ng mo visit er a New Guinea. E mo er seikid e ng mo sign er seikid el grant el lolekoi er ngii el mei er aika el. Se ng dirrek el mo dengelii el tekoi. Berek e di ouchais er a buai el uasei aikei kid a dodengei er chelecha el taem. I see. Me ngak er chelechang e ngak a mo er sel kuk uldesuek, ngak kuk di ngak el omdasu el kirel er tia el tekoi. A tia kid a, e kid a bek el chad el oltobed a uldesued me tia diak el necessary el kdul me ng kirel uaisei me a lechub e blame er a rechad el mla er ngii te mekerang. Ak di uasei, a lsekum a location er kid a mera el kid a kmal klou el target, me ng e kid tia el omes e ng ngar er ngii a evidence er a remecha meruul a radar me aike el tekoi el loruul el kirel a protect er a tia el area. E a kumdasu a Belau a kirel telkib el mo klou a blengiil out of the 7 billion. Le kid a ua chelung er tia el klou el tekoi. Le ng ua dirkak kurrenges el uasei te meruul a meklou el radar station er a beluulechab me a beluu er a FSM. A Marshall a kudengelii el kirir el nguu a klou el udoud er sei er a diak el ngerang. Ng diak el kirel a merael mei el tekoi. Ng kirel a telemellel a Merikel el mo er a beluu er a Marshall. A issue er a Bikini dirk live, ng dirk ngar er ngii el tekoi. A Merikel a dirk mesaod er tir el uasei ngera me ng miltemall a beluu er a Marshall, e tir a ngar er ngii a tekoi el uasei te mle guinea pig er a rechad er a Marshall, study er tir el uasei aika el radiation ng mekerang el te mle olemall er a rechad. Se ngak a mla er a hearing er a US Congress er sel taem. Mo merek a hearing er a TT, te uasei a klukuk e ng mo er ngii a hearing er a di Marshall Island el kirel a telemellel sel beluu. Me ng te mla betok el udoud. Ng ko ng kaber a ikei. Okay, me ng seikid el expression a ktelii el uasei a rechad el mlengedecheduch el kired a mle kired el mo kaodengei el kirel tia me ng tilobed aika kid el kuk uldesuir a rebebil er a rechad me te mlo medengei e mo er a cheldecheduch. Ng diak kudengei el me ng kuk ngera el formula el mla lulebang, me a lechub e ng kelel ngar er ngii a commitment el di mla meruul me ng diak doliit a ikel tirka el chad a kid a melutk er tir, me ng kired el orrenges a ikel lolekoi. Okay. Me ng mo er isei el ak soak el uasei, el mo er a rebeluu ak nguu el uasei, me merekong e lak dosaod er a udoud el dengilai e ng mla mo merek a issue. A lemeltemall e ng mla metemall, me ng diak lungil di dosaod er ngii. A bai kulekoi er ngii er chelechang a uasei, e re kede kuk mle mekera er a error er sei, a uldesuek a uaisei. Me ak melekoi er a tia el cheldecheduch a mo er a rechad el ulengerachel er tia el cheldecheduch, namely a president er kid er a Surangel, me a minister er a finance el uasei, me bo dekaodengei el kirel a bingel aika el mekesai el udoud el bla dengai. Se kdul bo dekaodengei el kirel aikei, e kede mo ultuil er a ikel priority er a rechad er a beluu er a Belau. Le ng ulak melekoi el uaisei ng ua klalo. E ke kmal di lmuk e blechoel di ngar er ngii a question er kau el mer ngak me ke kmal mechudel e ng kmal soak a omenged. Sel kulekoi er ngii a uasei, sel kumtab, e a uchul me ng di klou a uldikel er a delongeled me a rechad er a executive branch, se kdul me ng klou a uldikel e ak melekoi er a rechad er a beluu. A priority er a rechad er a beluu, off er a cell phone er kau. A priority er a rechad er a beluu e ng ua klalo, ngodech er a priority er a executive branch me a Congress er kid. A kora er a uldesuem, me ngak a kcheleuid er sei? Ng diak, ng uaisei. Okay, me ng ua de share a osisiu el feeling el uasei ng kora ngodech. Le ika a uldesuel me ng melekoi, me a ngii di el kemiu a rechad er a news er a Tia Belau me a Island Times me te melekoi a osisiu el tekoi el uasei, ngera me ng diak a take care er a PPUC, ngera me ng diak a take care er a pension plan me a SS, ngera me ng diak a take care er tia el PGST. Ke medengei, aikei a kurrenges e ng ua el priority er a beluu. Engdi executive branch a kuk oeak medal el uasei ng diak, kede meruul a ngerang klel cryptocurrency me a betok el kuk ngodech el program. Oi, A tekoi a uasei a kot a rechad er a Belau. Di dul omdasu el kirel sei. Ak kmal, in all fairness, ak kmal uasei a President Whipps a dirrek el kmal omdasu el kirel a rechad er a Belau. E mla kmu el uaisei er sel soal er ngii. Uasei ngak a kmal medengei a feeling er kemiu. Ak medengei el ngeliu. Engdi tia kid a dokiu ngii. Me ak kmu el mo ngerang, ng kired el follow er ngii le kid a ngiltii el mo sei. Ak di uasei kele bo lebeot, e bo lebeot er ngii a ureor, e bo lsemechokl a rengrir a rebebil er a rebeluu me bo lak di ledu el mekemam a songerenger er a ngerang, kemam a mekerang. E sel kumes aika el stress a dirrek el sal mo klou er a beluu, el di kora diak el bo el tekoi a tekingir, e te mengal mo stress, e ike uchul a rakt. Ngak a diak toktang, ng di kumes aika el ngar er a YouTube. E ng melekoi el uasei, a rechad er a Merikel a uchul me te di kakau a dekung, te di melekoi a kngterir kuk ta er a, me a ta er a rechad. A chad me ngii kuk, mla mo diak a national pride er tir. A kuk osengek er ngii. Me ngak a kulekoi er ngii el tekoi el uasei, ng dirkak a kmal metemall. Oi, ng ngar er ngii a uldesued el mo ng kired el lmuut el ngmai a betok el udoud. Engdi chelecha el kuk dikeang me doureor el olab a ikel dolab, ikel sebeched el kuk mla ngmai. E sei a ta er a kerul kulekoi er ngii a mla sei, bo ldak a leadership, me bo loba chimo el tekoi a lolekoi er kid, me a rechad er a beluu bo ldak a uldesuir. Le tia kid a ta er a evidence el kulekoi er ngii a uchul ak melekoi er tia el tekoi. Di dengua issue er a public safety. Uaisei. Ng ngar er ngii a rechad el ngar er a ngar er a bab el deruchall er a government el dorrenges a omelekoi el kmo uaisei, el meruul a tekoi el diak el consistent ngii me a llechul Belau. E tia kid a tekoi el kulekoi er ngii el fact le ngak a mlo review aika el tekoi me a Ngirai a mle ask er ngak me ak mlo omes er sel obis er a seng public service system er a Ngerulmud. Obis er a personnel actuary er a ngar er a government, te tulemekedong er ngii el uaisei. Ng ngar er ngii a llechul a government el medechel el uasei ke mekerang a omhire. Omhire er ngii er a Belau, omhire er ngii er a outside er a Belau el mei. Ng ngar er ngii a llechul a ikel llechukl er a babier e ng ngar er ngii. E merekong e lmuut el tang, ng ngar er ngii a llechul a Belau a lsekum ke fire er a chad. Ng ngar er ngii a system el uasei ng due process ke mo through er sei. Ng ngar er ngii a ikei medechel el tekoi. Ng ngar er ngii a seng Civil Service Commission a mlukdubech el okiu a llach el meruul a ikei, watchdog a ikei kid el tekoi. Aikei ng mla mo er ker. Ng ko a kuk el uasei, ngka el chad er a Merikel a kmal di el complain er ngii a rechad. Kumes er a uldesuel program er a elii, ng kmal mlo klou el subject er tir. Me ak, e dimlak a chad el mention er sel tekoi el uasei, ngka ng mla er ngii a announcement el uasei a vacancy er a public safety director, me aki omerk er ngii er a beluulechad el uasei, ng techa sebechel el me ngosukemam er tia el ureor. Me le apply a chad el mo er a vacant el position. E ke di rirenges el uasei, a director a chad er a Merikel el mla mei. Ng uaisei kid a krirengesii. Ng dimlak krengesii a announcement el uasei, bo m apply. E le a rechad el ngar er a program er a tutau, a kumes er a call el mo er a Moses el mle run er a uldesuel, ngii me a Irene er a tutau. E te oker a betok el tekoi el uasei, ngera me betok a rechad er a Belau a kemiu a mo melai er a rechad er a Merikel. Ngera me kede mekerang? Aika ikid el tekoi a ngar er ngii a llechul, ng kaber aike ikid. E omko kede ultirakl aike ikid el ker a diak bo ledu. Me isei, a le bla er ngii a announcement, e kau a locha mle sebechem el dirrek el mo apply, me tirke el mla ngar er ngii a Dirrek el mle tuobed a bebil er a tekoi el uasei ng ngar er ngii a rengeleked el chad er a Belau el ngar er a Merikel el bulis er chelechang el merreder, tirka ngar er a bab el bulis, e ngar er ngii a skulir, e mla merutech er a ureor. Me kele bla el sebeched el try er tir. Se kuk ta er a tekoi, me kede melekoi er ngii. Engdi kuk ta er a side er ngii a uasei, oi, ng ngar er ngii a rengeleked. Engdi om announce er a vacancy, el omes er a ududel me a klechad er ngii er sel chetil mei, e ng diak sebeched el ormelii el mei. Me ng kired el mo reasonable. Me ng in all fairness el mo er a president, e ng locha kmal merritel, e uasei ng diak. Diak a chelduchulel el mei er kede mo er a chad er a Merikel. Le ngii diak el permanent. A kumdasu e ng kuk di ngar tia el mo el mong e merael. Me ak lmuut el mo dulii tia el tekoi el di ua tekoi er a compact el kulekoi er ngii el uasei, me lak desal oldechelakl er tia el tekoi, e ng dirrek el ngar er ngii a llechul a de hire er a chad, me bo dotaut a bebil er ngii. A kot, a chad el mo er a ureor, a kirel allowed a 90 days, 3 months, el ngar er a temporary status. El ngkang a mo size me a lechub e ng mo feel er a ureor el bo loruul er ngii el uasei ng sebechel el rullii. Me a management a mo omes er ngka el chad el uasei ngka ng somam a attitude er ngii, ng somam a style er ngii a lorreder el chad. E sebeched el reject er ngii, me ngii a sebechel el uasei ng diak, ak mla change er a mind er ngak. Sei a kudengelii el procedure er a hire er a rechad a kusbech er ngii. Ak uasei ka temporary, kududel e ng di diak mentitle er a leave el mo er sel bo permanent. Me a diak a health insurance er kau me a ngerang, le ng diak dodengei el mo permanent er ngii. Sel bo lemerek a 90 days, e ngii a tuobed a personnel action el mo er ngii el uasei kau a mla mo permanent employee er chelechang me aika kid a mo benefit er kau me a ngerachelem. Ngar er ngii a job description. Sei kid a dimlak el meruul el mo er ngka el chad. Me alta ng mla er ngii a ta er a rebulis el mle soal apply, e kede mle cut off er ngii me ng dimlak el bo er sei. Alta ng mla er ngii a cheldecheduch er a delongelir, ng di dimlak el bo er a buai me ng diak dodengei me a uchul me kede melekoi aika el tekoi. Le ngak a dimlak lengesii a vacant position announcement el ngar er ngii el kirel ngar er ngii el ngar er a okedei el klebesei. E a lsekum e ng diak kobetik, a llechul a trust territory, te di melekoi a rechad el uasei TT syndrome, tia a uchul a problem er kid. Bo di independent. E a lechub e se er a le TT ng mle organize el diak loia chelechang. Chelechang ng dimlak a announcement. E a chad a mei, e diak dodengei el mo ngerang mo meruul, le ng diak a description el tilobed el uasei ngka el mei e ng mo diak a drugs, ng mo diak a ngerang. Aike el ngelel a committee er a government el bla le chair er ngii a Senator Isechal. A kora dimlak, ng kirel ngar er a description er a urerel a ngike el chad el uasei aika kid a somam. Me chelechang bo ng mei e diak a ngera el rellii er mei, e ng diak el sebeched el charge er ngii er a ngerang me a lechub e dmu er ngii el uasei ka ki fire er kau le ng mle kirem el meruul aika, dimlak kom. Sei kid a kuk uldesuek el kirel sei. Ak mla sei, me debsa techall. Ng ngar er ngii a ta er a mechas el ulemekedong el uasei, a le debsa techall, me ng kmal dikea el sebechel e kuk bo dodengei. Sei dirrek el kmal kumerang er ngii el tekoi, sei ng ungil tekoi el derellii. E ng ngar er ngii a llechul me ng kired el follow er ngii me ng bai diak a ker. A di kuk bother er ngak tia el kuk delengchokl er ngak me a Joel el ngar er a outside er a uchei er a debo er a show. E ng mo er ngak el uasei, a rua, kmal ungil tekoi a omelekoi, ng di Alex Bedau. Ngike el chad a diak el ngar tia el Belau er chelechang. Ng dilu el uasei ng mlo er a Siabal. Ng mlo er a trip. O, ng mlo er a Siabal, ng mlo er a meeting er a rolel a military er a beluu, me a lechub e ng security er a beluu. Me ak uasei tia el director er a public safety, ng ta er a aike el ngerechelel el ngar sei kid el omerael. Me ng diak kudengei. O, ng diak modengei, me ngak me ng diak kudengei, ng di kid a ousbech er a chad el me correct er a tia el kuk problem er kid. Ng uaisei kid a renguk e kede meruul er ngii. Me a lsekum ngka el chad a mlo, le ng a lekong mlo lobengkel a ngike el redil el oungerachel er a security er kid. National Security Advisor. Jennifer Anson. Oi. Ng sei kid a ta er a question el me dmu a uldesuek me a ulak mention er ngii el uasei, se ng ngar er a description er a urerel ngka el chad. Le ng ngar er ngii a klisiich a president el uasei, ka merreder er a sers, ng di soak a obo sel cheldecheduch. Ng kired el diak de question er sel. Ng ngar er ngii a uchul e ng meruul er ngii. A di kulekoi er ngii a kmo uasei, tiang a kmal el hot el issue er a public safety me ng kired el solve er ngii e kuk mo er a next. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, Kede di omiou er ngii ko a di diak a action el kmal mo tirterii e de correct er ngii me kuk bo lak a ongerodech el kirel. Sei kid a omesodek el kirel tia el tekoi er a compact me a tekoi er a public safety. E chelechang e ng ngar er ngii kirel sel, ia. Ka bong. Ngike el director er a public safety. Ke ng kora lolilt er ngii a president. Ngar er a Palau Public Code. A lekung e ke address er tiang, ng locha diak kudengelii me I'm glad e ke mle mention er ngii. A kudengei el ngar er a constitution el klisichel a president er a hire er a rechedal a edei el tekoi. A kot, ng sebechel hire er a reministers er ngii, e merekong ngii a melutk er tir, e te mla er a confirmation er a consent er a Olbiil er a Kelulau. Me isei, se ngar er a constitution. Ongerung, el ngak a mlo ta er a chad el mlo soiseb er sel position le argument er a rechad er a Senate el dimlak el confirm er ngak. Joshua el uase a babier el mei er a President Salii el uase, ngii a diak kim kengei er ngii le dimlak mnguu a consent er kemam. Ongerung a President a sebechel melutk er a rechad el mo advisor er ngii el diak loker a rechad er a Olbiil. Provided e sel lebo lemerek, e te di mo merek el rokui. It's what we call a political appointees, including a minister me ng te submit a ikel dedu el uasei courtesy resignation el mo er a beches el president, e ngii a melilt er a soal a ledilkei me ngak a mle ta er a chad el mlo soiseb er tiang. Salii er a kim submit a ikel political er kemam el mo er ngii, a ikel courtesy resignation. E ng di mlo merek a rokui el minister, e ng di mle ta el ngak el dilu el uasei ng diak bo merek, le ng dirkak betik er a, sel betik er ngii e ke mo merek. E se mlo dispute a rechad er a Congress me ak mlo merek. Le te dilu el uasei ng ngilai a tuobed er tir a ureor. Me ak tilobed er ngii, e ke medengei el mo ungil kerang. Se er a ktobed er ngii e ng uasei kau ko mera el tia el budget a mekera ki moruul er ngii me ak uasei ng sebechek el melemolem el olengeseu er kau el meruul er ngii. Ng di diak ngar tia el position er a minister. Le te mla nguu a rechad er a Olbiil el uasei ng diak el sorir ngak. Me ng diak el soak el oureor er tiang el chetirir a rechad er a Olbiil, le sei a procedure. Me ng uasei me ak mekerang, me ak nguu el uasei ng sebechek el di melemolem el olengeseu er kau el okiu tia kid el rael. Le kmedengelii sel tekoi me ak uasei ke di appoint er ngak el mo special advisor er kau er a financial matter. E ak meruul er a budget el omes a tekoi er a finance, e advisor er kau. Ng di diak a line authority er ngak el mengedereder er a rechad el oureor. Ak advise er kau e kau a melekoi er a minister er kau me a lechub tirke el director er kau el uasei kom meruul aika kid el tekoi. Me te mlo medengei er a rechad er a Olbiil me te kmo uasei ngera me ngilai a chad a ki bla mdu el mo di ki e ka di ki er ngii. Me aki ulusbech er sei kid e mo kiu sei. E tirke el di complain el uasei aki omes er ngii el dirk mo meruul er a budget. Me ng send er ngak el mo er a Washington DC me ak mo liaison officer er a Belau er a Washington DC. Me aikei kid a procedure el kulekoi el answer er tia kid el tekingem. A lsekum ng ngar er ngii a llach el uasei ng di ta el director a lolutk er ngii a president, e a rengodech el director a kirir el okiu a civil service. E ng diak kudengelii sei kid el llach. Okay, me lak ngar er ngii el Palau Public Law Section 5021. Tia kid el kmal kumes er ngii el, okay. Me ka bo menguu sel llach el mei. There shall be a director of the Bureau of Public Safety who shall be responsible to the President. The director shall be appointed by the President, shall serve at the President's pleasure, but not longer than 3 years unless reappointed. Oh, okay. Tia kid a llach e merekong? Okay. E a dimlak el ngar tiang, el kisang a mlo uasei. Mlo soiseb er a ta er a ikel bla kdung, a dang tia kuk special diak. Ng di ta el, diak, ngka diak el kal send el mo subject to employees er a civil service me a lechub e ng ngar er a political appointee me a lechub e ng tirke el lorael a confirmation er tir er a Olbiil er a Kelulau. Le chelechang e tia a ua el blank el llach el uasei. Ngkang, ng sebechel mo merreder er sel ureor e klou el ureor el di ua a deruchellel a minister. E ngike el minister sel jurisdiction ng kuk mo ngera uriul, ngera line er tir el mo er a president el okiu tir. Sel dobes er tia el llach e ng ua lak el, ng di sel mo president el mo. Okay. Not even to their own minister. Okay, me ng special assistant el mo er ngii. Ng locha uaisei el, tia kid el luchesii el uaisei. A di, me ng uase, sel kuk nguu er tia el llach, le ikel bla mdung, e kumes er tia el llach, e sel kumes er tia el llach, tia el llach a bai auanai er sel mo, le ng diak kisal kmo se ng kan sel fit er a ngerang. Le ng locha mle intention er tir a meruul er ngii el mo diak el subject el mo er a ikei. Me a question a sei tiang ng ungil tekoi me a ungil e de bo er ngii me ng diak le kmelekoi er tia kid el tekoi. A legal llach a dirrek el protect er a chad el mo oureor. Ngka el chad er chelechang ng diak a klisichel el sekum a president a ng locha uaisei le ngka kid el di mlo uasei ke fire. E ngii a diak el sebechel el mo appeal el uasei ngak ng diak el sebechek el kuk smodak. Tia kid el uasei serve at the president's pleasure. Okay, me a lungil mekngit, a lungil oureor me ng di sebechel el mla sei, mla mo chetik a omerellem le ke di mlim a rrom ke mo ngerang ke mo merek. Sebechel el uaisei. Okay, me ak mla mistake er isei le ng tia beches el llach. Ng diak el sebechel el mo, ng di ngka el chad el employee ng ungil er a uldasu el uaisei. Le ngka dimlak, kuk osengek er ngii, ng dimlak a chance er ngii el mo el uasei. Kmal le ksodak. Ng kora dimlak. E sei a mle happen el mo ngka el last el director er a. A dirrek el ureor er ngii el uaisei. Ngka di mle, ua di mle fire e kora te mo osiik er a beches. Me ngke ng entitled el mo er aika el tekoi er a pension me a SS er chelechang. Me a diak kudengei el, like I said, tia, a tekingek el mesa el llach el uaisei, e sel kumes er ngii e ng kmal auanai er a blek chad er a blek, okay, chad er a llach, me a ta er a subject. Sei a uchul e ngak le menga er ngii a tekoi er a Merikel el uasei ng kirel mo transparent a tekoi. Aisei. Me kede dirrek el mengitakl er ngii el mo transparent, e rullii a llach el open government e violate er ngii. Aika kid a ikel kulekoi el uasei ng okiu a cheldecheduch e ng mo ungil tekoi. Mo kede mo kaodengei me ng mo diak di dolekoi. Le omko ak mle medengelii tia el llach e ng diak di kulekoi el uasei ngka diak el civil service me a kal ngerang. Ng di tia kid el llach a sei aike diak a belkul, ngka di uaia, tia el language, ka mo nguu el mo er a minister, mo nguu el mo ngar er a language. Sel domes a tirka el minister a dirrek el, they serve at the pleasure. They serve at the pleasure president, di te melai a approval er a sa. Te me ng kirel me a kot e approve er a. Te melai a ika kid el consent. Consent er a Senate. A Senate. Ak melekoi. Tia kid a uchul aika el mondai er kid. Ak melekoi er ngii aika el tekoi el uasei bo mosuub er a government er kemiu el mo medengelii a right er kemiu er a chelsel, me a ngercheliu er a chelsel. Le bo el uaisei e kede mo klou a chad. Tia el democracy el tekoi e ng ua, a uriul er a kisa aika el case er a Trump, e ak uasei a democracy ng ngar er ngii a kngtil. Me kede dirrek el merilt er ngii el uasei ngera ungil dolab, me a ngera diak el ungil dolab. Le tirka a chad el merruud er a Capitol er a Merikel, e di ta el Trump e ng mla sei aike blulak. E a rechad el oumera er ngii a di, le ng di kmo el mo blulak. Ngka kid el mla convict er ngii a judge e ng mla sei tirke el judge a di urong. Me a le tirka a okolem el judge el uasei ke cheleuid. E ngii a di kmo kemiu a cheleuid. Kom mla tmuu er a diak el beluu. Uasei kid a doaisei e kede lose er a beluu er a Merikel. Me ng diak dodengei, ak di melekoi el uasei ng diak el soak a kumdasu e kid a chad er a Belau a diak el soak el mo soiseb er a uaisei el omeruul. Le ng diak el melemalt er a uldesued. Sei kid a kuk ngoikak el mo er a tekoi el dimlak telii el mo kede mo mesaod er ngii, e ng di ng part er tiang a role er a rubekul Belau el mo er a government. Le ngak a kmal omdasu el uasei, ng kmal ngar er ngii a klou el klisichir el sebechir el rullid, sebechir el rullid me ng mo ta rengud, e mo ungil a cheldecheduch er a delongeled. Le k remember er aika el kulekoi a base er a experience er ngak. Ak remember a lebo er ngii a uldikel er a delongelel a government, a president, Remeliik, me a rechad el ulemtok er ngii. El mo er a Lazarus el dirrek el mle uaisei. Te mlo melubech er a, te mlo stop er a dengkibu. E a next e te mlo er a communication. E mlo oltobed er a rekelebus, e mlo er ngii a betok el problem. E ke medengei el mo ngerang, a rechad er a Olbiil a chiliis. Ng diak te chiliis, ng mlo diak el sebechir el smodii. Me te mlo oleker a rubak el mei, me tir a mlo oleklii tia el beluu. E merekong e a uriul e te mlo cheldecheduch. A uchul a kuk uasei, el chelecha el bla le tirka el rubak sel kumes er tir e te mle chelellakl. E kede rullii a tekoi er a democracy, e merekong e di politics er a delongeled, e kede mo oleker er tir el uasei mei, be mo saod er kemam. Sel meeting el mla er ngii a Palasia, kilsa el mle uaisei e teletelel. A President Remengesau a mlo, a rubak a ua el blo lousbech er tir el mo er a side er ngii. Me ngii me a speaker a mlo kora kakerang er a cheldecheduch er sel. President Remengesau a kmo se kemiu a momdasu e kemam diak ki mo oureor el mo er a rechad. Le speaker a kmo se kom di mla udoud el kom ousbech e diak mconsult. Me aika el tekoi a kmal di kid a riruul, e kid a tilemall, me ng kmal di kid a mo korek. E kid a mla mo er a rengud me kede oleker er a expert el chad er a ADB me ke el ta el mei. Ng ngar er ngii a kuk interest er tirkei, me a rechad er a Merikel me a lemei, te mengedecheduch er kid el lekong mo ungil er kid a lechub e te meruul a ungil er tir. Sei kid a comment er ngak el kirel a government er kid a ngerecheled, a kumdasu e ng mera el ngerecheled el bek el chad. Me sei kid a mo er kid a tekoi er a disagreement er ngak el kirel a compact, a di bo de continue er ngii a ak meluluuch e kmal olengit er a rechad er a Olbiil me lak longedecheduch el omtelubel er a executive branch. Ak melekoi el uaisei le soal er a president el mlo disappointed er ngii, a uai a blo lolekoi el uasei, ak mla remuul a tekoi el mesterir e diak el ruul. Namely, tekoi er a minimum wage, tekoi er a tax, tekoi er a tia el ngeso er a PPUC, aika el ngerang klel, subsidy. Subsidy. Ng uasei, te chelebangel aikei e diak el ruul aika el llach. Engdi ng ngar er ngii a uchul e ng diak loruul aikei, le ng ngar er ngii a kuk uldesuir e sei a tekoi er a democracy. Ng ngar er ngii a branch, each branch, a executive, legislative, judiciary, ng ngar er ngii a ngerechelir. Me te cheldecheduch el kirel aikei. Me ng uai a ledu el uasei, ngak a mla remuul a urerek e tir a dirkak a ruul a urerek. E a rechad er a Olbiil a kmal kumdasu el uasei, ng kmal mekngit a kuk bo ledu el uasei, President, ke mla remuul a diak el kirem el meruul. Loltirakl a uldesuir a rechad er a beluu, te melekoi el uaisei. Me kede melekoi el uaisei el di kaititekangel e diak domdasu a solution. Ak melekoi el uaisei le chelechang ng ngar er ngii sel polling el lurruul er ngii a, mirruul er ngii a Jennifer a kumdasu me a locha a show el lurruul er ngii el uaisei. E tia kid a mle result er ngii. Tia kid a mle result er ngii. Te millekoi er a tekoi el uasei a rechad er a, se a Congress, a ngar er eou a score er tir er a president. Me isei, sel bo er a ng uaisei. Ng di se kumdasu e ng kmal diak el complete el omeruul. Le ng diak modengei el uasei a chad a sebechel popular, e me ng sorir a rechad, me a lechub e ng melekoi er a tekoi el diak el mera el tekoi, e convince er a rechad me te mo follow er ngii, e diak lungil er kid. Example a tia kid. Se er a lebo lemerek a Olbiil er a Kelulau el uasei, a telemellel a SS a telemelled. E se er a ledu er a rechad er a Olbiil el uasei, besterir a okeim el kluk. E ng ngar er ngii a llechul sel udoud el uasei, kele moruul er ngii a lsekum ng dirkak a study. E tir a rullii el uasei, te chebuul, te mla mo songerenger a rechad, besterir a udoud, me kede mesterir. E lmuut el mesterir, le ng mlo taem er a sengkio, me kuk lmuut el mesterir. E lmuut. E kora el metemall e te kmo se ng di kemiu el osiik a udoud el mo er ngii. Aike kid el tekoi a kulekoi el uase kede mo ungil mes a tekoi e mo er ngii me kede unified. Me a lsekum ng telemall e kede medengei el uase ng mla er ngii a tekoi el doruul er ngii el bek el chad. Me a kumdasu e sei a mo semeklel sei. Ng di chelecha el kuk uase ng diak lungil a omeruul el dengar er ngii. A rechad er a beluu a diak luldimukl er a planning er a ikel tekoi el tir a mo kirir el chelebangel. Me ng kulekoi er ngii. A SS a diak el chad er a government e merekong a mo chelebangel er tia el udoud. Ng payroll er a rechad el rokui el diak loureor, te mla retire. E ng di ng diak lulsiseb er a omengetmeklel a lekong ng llach el mo solve er a problem. Me ng te di rullii e ng ulemei el uase tia kid a llach me ng somiu e timiu. Ngak a uldesuek a sei, bo dolsiseb er tir er a planning er tia el tekoi. El bo er ngii a study er ngii. Me bo locha ter er a tekinged a rechad er a Belau. Me sel derellii, el bo lecheleuid, e dodengei el uase ng mlo er ngii a chimad el bek el chad, me ng mesubed a rengud e kuk mo er a ngodech el tekoi. Chelechang e ng mla metemall e te olterau el uase kemiu a mtilmelii. Me a rekuk mla sei aki mla mo diak a udoud me aki mekerang er kemiu. Betok el tekoi er a kabelment e ng ua kulekoi a sei, ng kirel mo er ngii a cheldecheduch, e kired el oltirakl er a llach el kid a riruul. E ng mla mo diak a doaisei. A uchul me kede kmal mla mo. Io, oker er ngak el uase, ngera uldesuem er kid el ua kmal di mla mo kakeang. Kid ng kirel kora ngar er ngii a ngodech el tekoi el mla dubech a uchul me kede uaisei. Ng mla kelel ngar er ngii a kuk tekoi el chelid el uasei, kede locha ngar er ngii a bla detemall, ng mekerang, ngar er ngii a ta er a chad el mle ko el uasei, merekong e lak di mo mengedecheduch aika el tekoi e bai di doluluuch. Me ng kuk ta er a tekoi e ng di ngak, ua ngak a omdasu el uasei, o di mo luluuch e di mo lemall a tekoi e ng di ungil. Ak bai omdasu el uasei, kelel ungil bo dongil a dedu, de ruul a ikel kuk sebeched me a di. A di ta el bla kisa el program el kora make sense to me. Mo uldimukl er a science me a ochut. Sel uldesuel a ngike el minister er a Victor, Steven Victor, el se ministry er a Agriculture, Fisheries me a Environment. Isei? Murphy. Ngike el melekoi el uasei, uchei er a domakes, e mei me bo desa tia el problem. Mo ungil mesang. Bo dousbech a number me omesuub. Bo domesuub a rengud el uasei ng mera el sebechel. Le a dolekoi el uasei, ng diak mei me moruul a sesei el mo betok e de export, doruul a kall e de export. Me ng melekoi el uasei, me a le bo desuub el uasei, kid a mla mo enough a keled el mo export. E dirrek el sebeched el compete. Le ng melekoi a tekoi er a science er a ikei el follow a ikel steps el kired el remove. Bo mo mekoad a fruit fly, a lak e mstop el mo er a sesei e ng bai. Me ng dirrek el mlo explain er ngii a se ak mla mo er a Okinawa, e mla check a ikel molekoi. Me aika kid a result, me a bo oltobed. Ng melekoi el uasei, sel program el molekoi er ngii el kmal ungil el ngar er ngii a rechad er a Israel, a cost a ngar er a $2 million a every year el de maintain er ngii. Le ng meruul a chemicals el olab el merus, te omeka ikel redil el ias me ng diak lomo omechell aika el ias el mo betok, me ng di ngii el merael. Me ng diak el sebeched el compete er ngii el tekoi. E a uchul me a ikel beluu a sebechel a export er tir a agriculture a ngar er bab el ochur el diak el sebeched a chad er a Belau el mo oureor er ngii, le kede mekesai. Sel mesaod e meruul a uaisei, ng kired el olsiseb er a rechad er a foreign workers el mei el mo meruul er a sers el mo klou, ng diak el sebechel di kid el meruul. El bebil a taem e kede melekoi a tekoi el di beot el tuobed er a ngered, e omdasu me ng sebeched, e a lechub e ng dirkak de subii a production, marketing, transportation, me a rechad el mo consume aika el tekoi, me a tekoi el bo de export er ngii, export er ngii el uldesuir a rechad, bo lebetok a udoud. To sum it up, e ak melekoi a ngak el uasei, Kid a priority er kid a mla mo diak el chad er a Belau. Kuk ngak sel kumes e a priority er kid a udoud. A rechad er a beluu me te mla mesimer el mo er isei. Mla mo diak lodengei el uasei ngak ng sebechek el omengur e melim a ralm e mekerang, aikei kid a basic el need er ngak. Te bai uasei ak mekerang e nguu a lmuut el ta er a dollar. Mekerang me betok a ududel. Le te omdasu el uasei a udoud a sebechel el solve er a klechad er ngak. Ng di ngau kai, ngak a ta er a mle experiment er tirka el tekoi el mo metik er ngii el uasei ng diak loisei. Ng bai kirem el rullau el mo ungil a rengum er a ikel ngar er ngii er kau. Le tia kid el kulekoi er ngii er a uchelel tia el show er kid el teru er chelecha el sils el uasei a stress a kot el klou el rakt. El sel bo momdasu er a tekoi el diak el sebechem, le ng diak a ududem, e sei a uchelel. Mla mo soam el omlai er a mlai, e diak el sebechem mecherar, e ng di sechelim omlai er a chimom, ke di omdasu er ngii, di omdasu er ngii, el mo blame er a rebebil er a rechad, me a lechub e ke blame er a government, plus tia telemall a uchul me ng metacherbesul. Ng diak, ngak a mla mo metik er ngii el uasei, me adjust er kau el mo sel sebechem, e bo lungil a rengum el ousbech a ikel ngar er ngii er kau, e sei kid a kuk blingelem, a ta el chid a sei kid a mera el blingelem. E a lsekum ng soam el mo er a next level, e bo find out el uasei kede mekerang e mo sei, mo oureor el meruul a ikakid el tekoi. El mo sel taem, el mo sebechem. E kau diak bo mstress. Le ngar er ngii a rechad el kmal betok a ududir, e diak el happy. Ngar er ngii sel show er a, mla er a radio me kede ulurrenges er ngii, te merael, urrael er ngii er a Belau me kurrenges er ngii, ngike el mle CEO er a tia el Google, ngike el Steven Jobs, ng tang. Yeah, Steve Jobs a mle CEO er a Apple. Oi, Apple, oi. Ngike kid el melekoi el uasei, ak mlo smecher e ko el mlo medengei el uasei a udoud a ngar er ngii a diak el sebechel el remuul el tekoi. Ak kmal urrenges er sel mera el mlo ungil a renguk el uasei, ng kora mo ater a uldesuek el uasei, ng uasei, ng sebechem el mechar a ungil kall e kmang. E sebechem el mechar a ungil klok e ousbech er ngii. Engdi klok el gold a ikrel e mengeldoi el Rolex. A purpose er ngii a di osisiu ngii me a $15 el klok, ng ousmelekoi a taem. Ng uasei, sei kid a urerel. Me ng diak el mera el uasei, ke oubail er a kmal beches el bail el diak er a rechad. Ng di chad el oubail er a ngii di el bail el soal, ngii el chad a soal sei a diak a mtechir. Me ng happy er ngii. Mo nguu a gold el bail msang el ta ng diak el soal a style er ngii, tir le ng diak lousbech er ngii. Ngii kid el tekoi a logic el kumes e, ko uasei ng mera el di uldesued. Kid a ngar er ngii a tekinged a rechad er a Belau el uasei, a medam a kuk klou er a delem. Ng ngar er ngii a chad el mla mo er ngak el uaisei el uasei, ke di omes a kall me soam el menga er ngii, diak modengei el uasei tiang. Ngak a bla bo el enough a kang. You know? Le ng mera el uaisei, ng ngar er ngii a rechad el mla mo millionaire, e dirk sorir a another million. Uaisei. E sei kid el mong, e mo diak el sebechir, e ke mo sebechem, e ng mechar a ktek el uasei, ngera me ngak a sebechem e ngak a diak. Ng kirem el kuk tuobed a baul e ng diak derokui el di mo ua Surangel. Uaisei. Ak di kmo ikei kid el tekoi e merekong e. E lak kuk meskau el ua me kuk mo. Ia, me a break a temed. Oi, kuk medengei el ngar tia el mesa klok er ngak. Me di el a 7 minutes e ng mo 4. Uaisei. Me ng ak kuk meskau a chance me kuk mo tingem le kumdasu a show er kid a lak made el 60% el mo olekoi a tekingem el meruul er ngak me ak mo dedu. E kmal di ungil a uldesuek le ng mle kirek el uaisei. E kau kuk bo mdu uldesuem, le ng diak el soak omngar tia el show el di omekngerachel er ngak e merekong e kau. E bo mdu el uasei, ng diak el tekingel a chad el melekoi. E ngak a diak keisesei, kmal di soak. Ng diak, ngak a diak keis, ng di ngak a chad er a news me ng ngar er ngii, kau kuk chad er a, ia, hal, ke mla dulii a news me hal, e telii a tekingek el mo er a chad er a news, including er kau. A chad er a news er a kuk description er ngak a report a mla duubech el tekoi. Ng diak el report support a mla dubech el tekoi, el ched a uldesuir er a chelsel. Ng sei kid. Ng di tia el mla tekoi. Me ng ngera me ng ta mla. E ng kau a kirem el differentiate tirke el chad el ua, differentiate tirke el editorial me a ikel news, me a ikel news. Aika diak el ngar er a editorial, aika ngar er a show me a. Aika show a diak el news. Ng di one a news er a Belau, ng di one a news er a Belau, a Meang el Chais. Aike el West a show a diak el news. Oi, a Meang el Chais a sei a Meang el Chais. Se show er kid er tia el channel. Diak, diak, ak melekoi, aike el melekoi el mo ngar er a show a diak el news, ngar er a kede mo melekoi. Aike el pundits, aike sel a uchul a ua kausisechakl me a uldesuel, aike kemiu a pundits. Kemiu a categorize er kemiu el pundits. Diak, ng di. Kom mesaod a news, oh yes, kom mesaod a news. Sei kid a. Aki report er ngii, ng di kemiu a mesaod a news. Lomeskid a ungil uldasu me aike el, e ng kired el discuss a news. Ngar er ngii a, le, a news a two, le sei kid a. E lak bai melekoi a uldesuek, me a lechub e uldesuek er a tekoi er a news er a Belau. E sei a ureram el ngar er a media council el try el change er ngii le ng kirel mo uaisei. Ng kired el mo bleketakl sel doltobed a chais el mesaod a chais, me tirke el kuk. I'm glad e kede uluuchel el uasei mo melekoi er ngii a sei aki realize el uasei ng ngar er ngii a kirel el mo change. Okay. Ng kirel el mo er ngii a uchul me aki kmal oureor er a media council me a reuailel a NIMA, a Kambes, el mo Le ng sel tekoi er a constitution, e kede mo er sel constitution, e sel luchesii el, e ngar er ngii sel longoda a journalist e ng ousbech sel term el bona fide journalist. Sei kid. Sel bona fide a kot el klou a belkul. O, kot el klou a belkul. Ng kirem el mo, me aki oureor el mo meruul er ngii le ng kirel sel doltobed a chais el, sel kmal, sei kmal melekoi a rubak. Aki di, aki ouchais er a tekoi el mla medung, ka mla medung me a mla meruul. Ng diak doltobed a soad er a chais. E kid a sel. E a le kuchais er kau el uasei ngera uchul ak kmal mla mo melekoi el uaisei. Tia el dirk kilsa el program el mla er a YouTube. Te mle fan er a Fox News el melekoi a fake news. Oh, uaisei. To the tune of some 700. 7 billion, well, te mle settle, dimlak el, mle outside. Out of court, sei. Fire ngike el Tucker, Tucker Carlson, oh, le ng kmal klou. Uaisei, le ng dirrek el judge a mle uasei ng ngar er ngii a ngeracheliu el melekoi a tekoi el ikel mera el dilubech. Ng diak bo meched el uasei tirke el chad el mlo merudel er a capital a tourist. Ng ta dilu. Di, tourist, se problem er a Merikel a dirrek se diak el problem, se problem el beluulechad. Le ng betok a ikakid el, ia le, ke medengei el rubak, sei me a TMC, Ia, sel bona fide a kmal remember er ngii. Di me a kuasei me a ngar er a convention, e Toribiong me a Bonifacio a kmal melekoi er sei el tekoi el uasei ng diak el belkul el uasei a news a sebechel di ngii di el chad el mo loruul er ngii. Ngii di lolekoi, diak sel di ngii di lolekoi. Ng kirel medengei el lolekoi, e kirel ngar er ngii a evidence el sei el uasei ngak a mla er a training, me ng diak di mo ua tekoi el mei e bong. Uaisei er ngii e ng ngar er ngii a kelebsengel el sum. Uaisei, me sei kid a ureram a media council el chang. Aki mla me a grant el mo try el mesuub, e me ng kmo ke meruul er kemam mo telkib el sel, e mo tobed a news, e ki try el tobed a uldesuam er a chelsel. Di sel de mera ua tia kid el kuk show, kid a ta uldesued. E tiang a show er kid a ngar er ngii a intent and purpose er ngii. E kede bai di msa, kede bai di smodii a. Kede bai di kol ta el mla mo tobed a uldesuek er tia el show. E le sei kid a kmal mera el uldesuek. Di anyway, tia kid el medechel a 2 or 3 minutes er kid. Ak kmal di mereng a sulir tirke el chad el kuk mo er ngii a techellir el orrenges er tia el show. E ngak a melemolem el ngar tia el tekoi er a se a kabelment er kid a ngerecheled, el tia kid a purpose el soak el accomplish er ngii. Ng di medechel el kuk di mekesai el temek er tia el kuk ta er a beluulechad, me tia kid a tekingek el uasei a lsekum ng soad el mo er a tekoi er a democracy, e ng kmal ungil a bo modengelii a kabelment er kau el uasei ngera ngerechelel el eko er kau, me kau ngera ngerechelem el mo er a kabelment er kau. Le lokiu sei kid, e dungil a cheldecheduch el lokiu a ungil cheldecheduch el diak de kaiutuub me a lechub kede kakull e dongedecheduch e kede mo metik er a ungil rolel el mo er a rebek el chad. Kmal betok a ungil uldasu el mla tuobed el uasei, de kot el olengeseu er tirke el kmal kired el olengeseu er tir. Me kede di kmo el uaisei, oitii, ng kuk mo merek a ta er a rak e ng kuk mei me kede lmuut el mo repeat a osisiu el tekoi. Ak kmal olengit el uasei, me bo doterkeklid er a ta er a tekoi. E a ta el kmal di ulebongel el ktelii e merekong el mo er a closing er ngak e ke mong e ng ua klou a tia kid. Ng ngar er ngii a ikel tekoi el mla metib er a beluu er a Belau el rokir. Ng diak di el president. Me a kumdasu el uasei, ng diak di bo lengodech a president me a lechub e ng chad el mo merredel, e bo lolodech a ikel tekoi el di diak el bo er ngii a involvement er a rebeluu. Ngera uchul ak kmo el uaisei, ng tekingir a rebeluu, ng diak el tekingir a ta el chad. Aikei a kumekedong el uasei ng ua el tengal a tekoi er a government me a rechad er a beluu el uasei. Ua ia example kusbech er ngii a tekoi er a rolel a ngera se ng kmal bleketakl el tilobed, tekoi er a gambling. Se mlo er a rebeluu el uasei, ng somiu a gambling a lebo el ta er a medal a udoud el mei. E a mle answer el uasei ng diak el somam a omengereker el okiu isei. Ng ngar er ngii a betok el ikelesia el dirrek el mo involve me a ngerang. E ak medengei el tekingel a Padre el Felix a ta taem a kmo el uasei, ng lmuut el osiik a bebil er a rolel a omengereker e lak dolterau er a Belau el okiu tiang. Sei kid a mle ta er a tekoi el kirngesii. Me ng kired el mengull er sei. Le ng ngar er ngii a rebebil er kid el mla mo melekoi el uasei, a lsekum ng diak el somiu a gambling, e kuk tir kemiu e kemam kuk beskemam a ilmokl me kim rellii. E se kumdasu e ng uldesuel el kired el kmal mo ungil mdesuii le tia el beluu a omko ng ileakl el cheroid me ng kuk di ngar er isei e diak lokerang, ng ta er a tekoi. Ng di lsekum ng uldimukl er a rechad el me e kmerd er Oreor e mer tia el beluu e kid a rullii a gambling er a Oreor e Ngeremlengui e ng kuk somam. E a kumdasu e ng meringel a avoid er a rechad el mo mix er ngii me a rengelekir a rechad el mo involve er ngii. E betok a evidence er a kngtil sel tekoi. Le ng sebechel el mo er bab er a delengcheklem a gambling er kau, le kede mo addict er ngii el tekoi. Ng ngar er ngii a rechad el mla mo omekelebus el kirel me a rechad el mla melak el ngar er tir el ikei kid a uchul. Ng sei kid a ta er a example el kulekoi er ngii. Aike el meklou el tekoi el oi a tekoi er a for the independent. Aike kid a kumdasu e ng kirel menga a kengei me a lechub e ng a doltobed er ngii ng kirel menga a kengei er a rebeluu el uasei oi merekong e diak di independent. Ak di nguu el mo er sei, aike kid a uchul ak melekoi er sei, e merekong e ng ua kle kmal mesaul e ng dirrek ak kora kmal feel ungil a renguk el ng a bebil er a tekoi el mo uleker er ngak a kmal ksilaod e ng ngar er a uldesuek me ak nguu a ulaol el meskau me bo de ngosukak el mesumech er a reguest er kid. Kmal sulang e rubak, kmal ungil a insights er ngak el Chils. E me sei kid a kuk story er kid er a week, a le ng diak dobes e a ngar er a government er kid a ngar er a led, me aike el tekingir a rubak el mo er a rengud me ng sei kid, kede nguu tia el government er kid e kid el mo responsible kirel tia el ngar er a led. Me a uaisei me a kuk next el Friday, kom kmal mesaul el mle tune in, me a next el Friday, me ikang.